Todo empezó con 5 palabras. No hables. Solo quédate ahí. Giré la cabeza a medias hacia ella, confundido, tal vez incluso un poco ofendido, pero ella no se repitió. No tuvo que hacerlo. El tono de su voz era calmado. Calmado de una manera que de algún modo me ponía más nervioso. No estaba enfadada. No estaba bromeando. Music estaba concentrada. Estábamos en el dormitorio, pero ya no se sentía como el nuestro. Music. Las luces estaban atenuadas y una lámpara había sido movida para iluminar contra el espejo de cuerpo entero cerca del armario. En el borde de la cama había extendido una toalla suave. Encima de esa, una fila de cosas que no había visto en meses, tal vez nunca. Había una botella de loción corporal, una rasuradora, un paquete nuevo de pantimedias transparentes, un pequeño estuche de maquillaje con cremallera que ni siquiera sabía que ella todavía tenía. 2 perchas colgaban en la Music silla, cubiertas con algo pastel y fluido. No podía ver claramente, pero capté destellos de satén, tal vez chifón. Ella no me miró mientras lo arreglaba. Music. Todo. Se movía con precisión silenciosa, como si estuviera preparando una estación de trabajo o un altar. Me quedé congelado cerca de la puerta, descalzo sobre el suelo frío. Ni siquiera me había quitado el reloj todavía. Cariño, ¿qué es esto?, pregunté finalmente, justo por encima de un susurro. Fue entonces cuando levantó la vista. Sus ojos eran suaves, firmes, y solo sacudió la cabeza lentamente. Music. Luego lo repitió. No hables, solo quédate ahí. Algo en mi pecho se apretó. Pensé que debería salir caminando, reírme, hacer una broma. Pero no lo hice. Hice exactamente lo que dijo. Se acercó y colocó sus manos suavemente sobre mis hombros. Sentí cómo me guiaba, no de manera brusca, pero sin preguntar, hacia el centro de la habitación. El suelo se sentía más frío allí. El espejo estaba más cerca. Me giró ligeramente para que mi cuerpo enfrentara el espejo, pero aún no podía verlo. Alcanzó la loción. Tenía un suave aroma floral. Music. Lo recordaba vagamente de un viaje de verano hace años. Vertió un poco en sus manos, Music, y las frotó juntas. Luego, sin una palabra, presionó sus palmas contra mi rostro. Su toque era cálido, lento, circular. Trabajó la loción en mis mejillas, mi mandíbula, la base de mi cuello. Tragué saliva con dificultad. Sus manos no se sentían como las de mi esposa en ese momento. Se sentían como algo más, como las de una escultora, Music, o tal vez una pintora. Gentil pero llena de propósito. Ya no era su marido. Era un lienzo. No explicó. No se rió. No me preguntó si estaba de acuerdo con eso. Music, y de algún modo, lo estaba. Lo siguiente fue la rasuradora. Señaló la cama. Me senté. Se sentó a mi lado, exprimió gel de afeitar en sus manos. Music, y empezó con mi brazo izquierdo. Lentamente, con cuidado, movió la rasuradora por mi piel. Cada pasada dejaba un camino suave, ligeramente brillante. Music, limpió la cuchilla, la enjuagó y volvió a pasar. Luego el brazo derecho, luego mi pecho, luego mis piernas. Cada sección se hizo en Music, silencio. Mi respiración era más ruidosa de lo que quería. Sus dedos me mantenían en posición. Reposicionaban mis brazos y piernas con una especie de autoridad silenciosa. No era dominación. Era algo más suave, algo más aterrador. Music, algo que aún no sabía cómo nombrar. Cuando alcanzó la toalla para limpiar el último resto de gel de mi espinilla, me di cuenta de que mi piel se sentía extraña, demasiado suave. Music, demasiado desnuda, demasiado abierta, como si hubiera perdido una capa que ni siquiera sabía que había estado escondiendo. Y Music, todavía no había dicho otra palabra. Se puso de pie, me miró una vez más, luego caminó hacia la silla y tomó una de las perchas. Era una blusa, rosa pálido, abotonada, ligeramente transparente con un cuello con volantes. Music. La sostuvo por un momento, luego se giró para mirarme, no preguntando, no ordenando, solo verificando como un artista verificando la iluminación antes de aplicar la siguiente capa. Music. Me puse de pie lentamente. No me detuvo. Levantó una ceja y señaló mi reloj. Music. Me lo quité y lo puse en la mesita de noche. Mis manos temblaban ligeramente. Asintió una vez y justo así me convertí, Music, en algo que aún no entendía. La noche anterior a todo esto, me dijo que me duchara, Music, esperara. Eso fue todo. Ningún tono que sugiriera romance o discusión.
Solo una instrucción tranquila mientras ella se quedaba en el dormitorio. Recuerdo estar bajo el agua más tiempo del habitual, dejando que vapor llenara el baño, tratando de calmar la sensación apretada en Music, mi pecho. Algo ya se sentía diferente, como si me estuvieran preparando para algo que aún no entendía. Cuando salí, Music, envuelto en una toalla. La habitación estaba tenue. El espejo estaba empañado. Me senté en el borde de la bañera, Music, como ella había pedido. Mi piel estaba cálida, expuesta. Ella entró un momento después. Llevaba una rasuradora nueva, aún sellada. No sonrió. No me provocó. Se arrodilló frente a mí como si esto fuera algo normal que las parejas casadas hacían en una noche tranquila. Music abrió la rasuradora y probó la cuchilla con su pulgar. Luego alcanzó el gel de afeitar y lo presionó en su palma. El sonido de caer en su mano se sintió, Music, más fuerte de lo que debería. Empezó con mi tobillo. La primera pasada de la rasuradora por mi pierna hizo que mi respiración se detuviera. No porque doliera, porque no dolía. Era lenta, cuidadosa, casi tierna. Enjuagaba la cuchilla después de cada pasada, asegurándose de que no quedara ningún vello. Miraba la pared porque no podía mirar hacia abajo. Music no confiaba en lo que podría sentir si lo hacía. Trabajó hacia arriba, pantorrilla, rodilla, muslo, una pierna a la vez. Sin prisa, sin comentarios, sin broma sobre lo extraño que era esto. El silencio nos envolvió como una manta. Pesado, íntimo. Sentí una extraña mezcla de vergüenza y alivio. Vergüenza porque esto debería haberse sentido mal. Alivio porque no tenía que explicarme. Music. Ella lo estaba haciendo sin preguntar por qué, sin exigir una razón. Cuando terminó ambas piernas, pasó su mano por mi piel. Music. Solo una vez, una verificación silenciosa. Luego alcanzó la loción. El primer toque escoció ligeramente, ese escocor honesto y agudo de loción en piel recién afeitada. Aspiré aire entre dientes y ella pausó lo suficiente para dejarlo pasar. Luego continuó. La loción se enfrió mientras la extendía. Largos trazos, presión lenta. Mi piel la absorbió. Mis piernas se sentían más suaves de lo que recordaba que alguna vez lo hubieran sido. Demasiado suaves, desconocidas, vulnerables. Pasó a mi pecho siguiente, luego mis brazos, luego mis manos. Cuando frotó loción en mis palmas, algo dentro de mí cambió. Mis manos siempre se habían sentido como manos, ásperas, prácticas. De repente, se sentían delicadas, Music, como si ya no estuvieran destinadas a agarrar herramientas o dar apretones de mano. Finalmente habló entonces, solo una vez. Deja que se absorba. Su voz era calmada, instructiva, como si esto fuera importante. Asentí, Music, aunque no había pedido una respuesta. No pregunté por qué lo estaba haciendo. No pregunté qué venía después. No pregunté si esto significaba algo. Music. Me senté allí en silencio, piel hormigueando, cuerpo más suave de lo que jamás había sido. Music. Mientras el silencio entre nosotros se volvía más pesado y más significativo. Para cuando se puso de pie y salió de la habitación, la toalla se sentía áspera contra mis piernas. El aire se sentía diferente contra mi pecho, y me di cuenta de algo inquietante. Music, el silencio ya no se sentía incómodo. Se sentía sagrado. No me di cuenta de lo cerca que se había puesto hasta que sentí su pulgar rozar debajo de mi ojo. Era mañana ahora, y estaba de vuelta en ese mismo silencio extraño. De vuelta frente al espejo, usando nada más que una toalla. La piel en mis brazos y pecho aún se sentía excesivamente suave, como si perteneciera a alguien más. Music. Era consciente de cada pequeña brisa, de cada hilo de tela. Todo había empezado a sentirse demasiado real. No dijo una palabra mientras abría una pequeña botella y vertía un líquido claro en un algodón. Luego lo aplicó suavemente por mis mejillas. Music. Tónico, fresco, limpio, agudo. Besó mi piel y dejó atrás un ligero aroma, casi cítrico. Music, pero más suave, femenino. Se movió con un ritmo constante, aplicando en mi frente, bajo, Music, mi barbilla, alrededor de mi mandíbula. Mantuve mis manos quietas en mis muslos. No sabía dónde más ponerlas. Luego vino el primer. Esta vez usó sus yemas de los dedos. Era como seda siendo presionada en mi piel. Lo extendió lentamente por mis mejillas, por mi nariz, alrededor de los lados de mi rostro. Sus dedos se movían en círculos, cálidos y suaves, casi como si estuviera pintando algo delicado, algo frágil. Nunca rompió el silencio.
y yo no me atrevía a hablar. Music. A continuación, alcanzó una pequeña bolsa, negra, con cremallera, Music, del tipo que había visto en su cajón, pero nunca tocado. Dentro, brochas. Sacó una y la giró entre sus dedos, verificando las cerdas. Luego, la sumergió en un pequeño contenedor y la llevó a mi rostro. El primer trazo me sorprendió. Era suave, hipnótico, un beso de pluma contra mi pómulo. El sonido de la brocha contra mi piel apenas estaba allí, Music, pero lo podía sentir. Mis párpados se cerraron. No quise cerrarlos. Solo pasó. Luego pasó al otro pómulo. El mismo movimiento lento. La misma presión gentil. Rodeó de vuelta a mi frente. Music. Luego bajo mi mandíbula, como si estuviera sombreando algo invisible. Cada vez que levantaba la brocha, sentía que mi respiración se detenía como si estuviera borrando algo que había estado escondiendo. Y con cada trazo me sentía menos como yo, o tal vez más. Music. Escuché un suave clic mientras dejaba una brocha y tomaba otra. La segunda era más delgada, más precisa. La usó cerca de mis ojos, en las esquinas. Sentí el calor de su muñeca rozar contra mí. Music. 100. Se inclinó. Ahora podía oler su perfume. Polvoso, floral, suave como un susurro. No era abrumador. Era el tipo de aroma que se queda contigo incluso después de que ella salga de la habitación. Inclinó ligeramente mi barbilla. Music. Ajustó el ángulo de mi cabeza y examinó su trabajo como una artista de retratos. Calmada, evaluando, exigente. Music. Aún ni una palabra. Ese silencio era más ruidoso ahora. Se sentía como si todo dependiera de él, como si las palabras romperían el hechizo. Abrí los ojos una vez. Solo por un segundo, capté un vistazo de mi reflejo en el espejo lateral. Había brillo en mi piel. Mis ojos se veían más suaves. Music, más redondos, diferentes. Aparté la mirada demasiado rápido. Algo en mí se apretó. No estaba listo para no verlo, no para querer verlo. Music. Pasó una brocha final por la pendiente de mi cuello y se inclinó hacia atrás, estudiando el conjunto. Luego caminó alrededor de mí una vez como si yo fuera una escultura, no juzgando, solo inspeccionando. Y me quedé sentado perfectamente quieto, mi piel brillando, mi pulso acelerándose. Music. Mi voz ida. No porque ella la hubiera tomado, porque yo la había entregado. Alguna parte de mí había empezado a creer que si me quedaba callado, Music, tal vez ella seguiría. Y no estaba seguro de querer que parara. No dijo una palabra cuando regresó. Solo abrió el segundo cajón de su cómoda, Music, el que nunca tocaba, y sacó un cuadrado doblado de tela rosa suave. Al principio no entendí qué era. No hasta que se giró y lo dejó colgar entre sus dedos. Elástico, nuevo, fresco del paquete. Eran bragas, no simples, no prácticas. Eran delicadas bragas femeninas rosa pastel con un pequeño lazo de satén en la cintura y bordes festoneados. Del tipo hecho para suavidad, para feminidad, no para función. Music, estremecí visiblemente. Mi boca se abrió. Creo que casi pregunté por qué, pero antes de que una sola palabra escapara, dio 2 pasos silenciosos hacia adelante y las sostuvo bajas frente a mí, cintura abierta. Music, expectante. No estaba forzando, pero tampoco estaba preguntando. No sé por qué lo hice. No pensé. Solo levanté un pie, luego el otro, me metí en ellas. Las subió suavemente, lentamente por mis piernas. Sus nudillos rozaron contra mis muslos. La tela se estiró y me abrazó cerca, casi demasiado, Music, cerca. Se adhirió a mi piel recién afeitada como si perteneciera allí. Demasiado suave, demasiado liso. Mi corazón latía fuerte, pero mi cuerpo se quedó quieto. No dije una palabra. Lo siguiente fue la bata. Me la entregó sin expresión. Era blanca, esponjosa, la que ella usaba después de duchas largas, la que tenía perfume incrustado en el cuello. Me la puse sin protestar. Me envolvió como un botón de pausa. Un lugar para esconderme. Music, un momento para respirar. Ella misma ató la bata, no apretado, pero lo suficientemente firme para que supiera que ella sería la que la desataría cuando estuviera lista. Music, y luego se alejó. Me quedé allí en silencio, mi pecho desnudo debajo de la bata. Music, sus bragas adhiriéndose debajo, mis piernas demasiado suaves, demasiado femeninas, demasiado expuestas. Todo se sentía mal de la manera exacta que lo hacía sentir demasiado correcto. Cuando regresó, llevaba ropa en perchas. Primero, la blusa. Era una Music,
tela ligera transparente, rosa suave con un cuello alto, volantes sutiles que enmarcaban, Music, el cuello. La desabotonó con cuidado, luego alcanzó adelante para abrir la bata. Jadeé suavemente, no porque tuviera miedo, sino porque temía que pudiera parar. Deslizó la blusa por mis brazos como si fuera frágil. Music, un regalo. Ajustó las mangas, abotonó el frente, alisó los volantes. Music, susurró contra mi piel. Luego la falda, ajustada, de cintura alta, una falda lápiz beige pálido con justo lo suficiente de elasticidad para moverse, pero no lo suficiente para olvidar que estaba allí. Se colocó detrás de mí, la subió lentamente, centímetro a centímetro, alisando la cintura mientras avanzaba. La cremallera subió con un suave SHH que se sintió más fuerte de lo que debería. No me moví. No podía. Luego vinieron las pantimedias. Se arrodilló de nuevo, las desenrolló suavemente, las deslizó por mis pies, sobre mis tobillos, por mis piernas, como vertiendo seda sobre porcelana. Sentí cómo se enganchaban ligeramente en mi rodilla, luego deslizaban hacia arriba de nuevo. La tela se ajustó ceñida sobre mis muslos, alisando todo, sin ocultar nada. Se sentían como Music, borrado, como si alguien estuviera cubriendo a la persona que siempre había sido, dibujando algo más en su lugar. Music, y yo la dejé. Se echó hacia atrás y me miró. Mi pecho subía y bajaba demasiado rápido. Mi garganta estaba seca. Mi piel zumbaba. Music. Mi mente seguía diciendo, esto no soy yo. Pero mi cuerpo no escuchaba. Cada prenda se adhería a mí. Perfectamente. La blusa flotaba. La falda se ajustaba fuerte. Las pantimedias brillaban faintly en la luz. Sus bragas me abrazaban como un secreto silencioso que no sabía cómo nombrar. Nada de eso debería haber encajado, pero lo hacía demasiado bien. Y me quedé allí en el centro de la habitación. No un hombre, no aún una mujer, ni siquiera Music, un hombre, solo una muñeca siendo vestida por alguien que ya sabía en qué me estaba convirtiendo. Aún estaba recuperando el aliento cuando ella rodeó de vuelta detrás de mí. La falda ya estaba ceñida, subida alta sobre mis caderas, abrazándome de una manera que no podía ignorar. Las pantimedias debajo hacían que cada movimiento se sintiera resbaladizo y delicado, como si incluso mis músculos hubieran cambiado. Ajustó el dobladillo con cuidado, luego colocó sus manos suavemente en mis costados. Sus pulgares presionaron ligeramente en mi cintura, Music, guiándome para girar medio paso a la vez hasta que estaba enfrentando el espejo completamente. La luz caía justo bien ahora. Podía verme, pero no estaba listo para mirar. Luego vino su primera palabra en lo que se sentía como horas. Suave, calmada, cierta, brazos arriba. Solo eso. Dudé tal vez medio segundo. Luego, Music. Obedecí. Levanté mis brazos lentamente, codos ligeramente doblados, como si no supiera qué hacer con ellos. Music. Sentí como la blusa se movía y tiraba por mi pecho. Las pantimedias tiraban suavemente de mis muslos. La falda se apretaba donde estaba parado, y en ese momento dejé de estar quieto. Me volví disponible. Se acercó de nuevo, cerca como un estilista, Music, detrás del escenario en un show, calmada, desapegada, pero profundamente concentrada. El sonido de una cremallera susurró subiendo por mi espalda mientras tenía la falda más apretada. Ni siquiera me había dado cuenta de que no estaba completamente cerrada. Alisó la cintura de nuevo, luego la palmeó una vez, como sellando una decisión. Music. Luego se colocó frente a mí, sosteniendo mi mirada por solo un aliento antes de bajar la vista. De la cómoda tomó un delgado collar plateado. Simple, femenino, no, justo lo suficiente para atraer la mirada. Music. Lo abrochó alrededor de mi cuello y ajustó el broche, sus nudillos rozando la base de mi garganta. Sentí mi nuez de Adán moverse contra sus dedos mientras tragaba. A continuación, aretes de clip. Music. Hicieron clic en su lugar con un suave pellizco. Uno, luego el otro. Ajustó suavemente mis lóbulos, apartando mis patillas del camino. Sus manos eran cálidas, concentradas. Luego sus manos bajaron. Se arrodilló de nuevo y esta vez colocó sus palmas firmemente en mis rodillas y las presionó juntas. No dijo una palabra, solo se puso de pie y se echó hacia atrás. Mis rodillas se quedaron cerradas. No sabía por qué. Tal vez por cómo se habían sentido sus manos. Tal vez porque se sentía como una regla. O tal vez porque alguna parte de mí quería seguirla. Miré en el espejo ahora. Finalmente, lo que, Music, vi no debería haber tenido sentido.
La blusa encajaba, la falda encajaba, las pantimedias encajaban, los accesorios, music, delicados, sutiles, transformaron mi rostro justo lo suficiente para difuminar lo que sabía. Mis hombros se veían más pequeños, mi cintura más apretada, toda mi postura más cuidadosa, más curvada. Quería negarlo, quería decir que esto no era yo. Pero no dije nada porque el silencio se había vuelto sagrado, music, por dentro. La batalla era ruidosa. Esto no es quien soy, pero mi cuerpo no estaba de acuerdo. Mis brazos se habían movido cuando ella dijo. Mis rodillas se habían quedado donde las colocó. No había preguntado por qué. No había huido. Ni siquiera había fruncido el ceño. Music, y peor, una parte de mí había empezado a posar. Sin su ayuda, mi hombro se inclinó ligeramente. Mi cadera se movió. Me sorprendí a mí mismo parado no como un hombre en ropa de mujer, sino como la misma imagen que ella había esculpido en su mente. Music, y eso sacudió algo dentro de mí. No vergüenza, aún no, sino un profundo temblor resonante de reconocimiento. Ella estuvo callada por mucho tiempo. No me moví. Mis brazos colgaban suavemente a mis lados, mis rodillas aún presionadas juntas como ella las había guiado. La falda no me dejaba olvidar su agarre. Las pantimedias se adherían como una segunda piel. La blusa descansaba ligeramente en mi pecho, moviéndose con la music, respiración más suave. Desapareció brevemente detrás de mí, y cuando regresó, estaba rodando algo sobre ruedas silenciosas por el suelo. El espejo completo, más grande que el fijado a la pared, más alto, más cerca, personal. Lo posicionó a solo unos pocos pies, music, de distancia. Sin barrera de distancia, sin esconderse detrás de sombras o ángulos. Y luego se paró a su lado. Por primera vez desde que todo esto comenzó, habló una oración completa. Su voz era suave, orgullosa, inquebrantable. Mira mi creación. Music. Las palabras me golpearon más fuerte de lo que esperaba. No pareces hermosa. No te gusta, sino mi creación. Miré y lo que vi no era yo. Al menos no el yo que pensaba que era. La figura en el espejo tenía rasgos suaves. Piel empolvada, un toque de rubor en las mejillas, ojos que se veían más amplios y más, music, curiosos que los míos, labios con el más leve puchero brillante, moldeados por su toque cuidadoso, cabello peinado justo así, cuello envuelto en plata, music, hombros bajados. La blusa enmarcaba mi pecho demasiado perfectamente. El cuello alto rozaba mi garganta con justo la estructura suficiente para sentirse elegante. La falda abrazaba mis caderas, dibujando una línea de cintura a muslo que me hacía parecer algo sacado de una página de revista. Las pantimedias brillaban ligeramente bajo la luz, music, convirtiendo mis piernas en algo suave, femenino, intocable, la manera en que estaba parado, la manera en que mis manos descansaban, la suave curva en mis codos, el sutil giro hacia adentro de mis pies. No solo me vistió, me posó, music, como si no estuviera destinado a moverme por mi cuenta. Y de algún modo no quería. Miré por mucho tiempo. Busqué al hombre que recordaba. Music, el que cortaba el césped los domingos. El que arreglaba puertas de gabinetes y asaba bistecs y se anudaba corbatas con memoria muscular. No estaba allí, y sin embargo, no sentí pánico. No sentí vergüenza. Sentí quietud como si algo dentro de mí finalmente, music, hubiera dejado de resistir. Como si todo mi cuerpo hubiera estado conteniendo la respiración por años y ahora se le permitiera exhalar. Music. Y justo allí, en ese espejo, en ese silencio, en su mirada, me sentí visto. No como un hombre, no como una mujer, sino como algo que ella hizo y algo que yo había permitido. Una lágrima se formó en mi ojo. No de tristeza, de reconocimiento. Como si estuviera conociendo a alguien que había olvidado que existía. Alguien que siempre había estado justo bajo la superficie, esperando ser esculpido. Music, moldeado, vestido, revelado. No creado de la nada, sino liberado de fingir. No habló de nuevo. No necesitaba. Music. Porque en ese momento entendí algo que ninguno de los dos había dicho en voz alta. No era suyo porque me hizo bonita. Era suyo porque lo dejé hacerme verdadero. Han pasado 3 días. Music no lo ha mencionado. Ni el espejo, ni la ropa, ni la manera en que me quedé allí. Silencioso, vestido, posado, esperando su próximo movimiento. Solo volvió a la normalidad. O al menos lo hizo parecer así. Pero todo cambió ahora. Silenciosamente. La primera mañana después, abrí el cajón de mi cómoda y encontré un nuevo par doblado de esas mismas bragas suaves. Music,
rosa, aún selladas. Sin nota, solo colocado allí deliberadamente justo al lado de mis calcetines. Me quedé allí por casi un minuto completo solo mirándolo, sin respirar, music, sin parpadear como si pudiera desaparecer si me movía demasiado rápido. No lo usé ese día, pero tampoco lo moví. Más tarde esa noche, mientras me cepillaba los dientes, noté algo más. La loción, la misma que usó en mí, ligeramente perfumada, femenina, del tipo que deja tu piel imposiblemente suave por horas. Ya, music, no estaba en su lado del lavabo. Estaba en el mío, colocada ordenadamente entre mi cepillo de dientes y mi crema de afeitar, como si perteneciera allí, como si yo perteneciera allí. Music, justo como estaba. No pregunté, no necesitaba. El silencio entre nosotros se había vuelto algo sagrado ahora, un espacio compartido donde ninguno de los dos tenía que explicar. Ella todavía me habla, por supuesto, sobre las compras, sobre las cuentas, sobre los planes de cena. Pero esa noche, el momento en que subió esa cremallera de la falda, el momento en que dijo, «Mira mi creación», aún cuelga entre nosotros, no dicho y vivo. La manera en que me mira cuando paso, la manera en que sus ojos bajan a mis brazos, mis piernas como verificando si he permanecido suave. La manera en que pausa solo ligeramente cuando dobla la ropa, sus dedos demorándose en ciertas telas. Music, no ha dicho las palabras de nuevo, pero me encuentro esperando oírlas, esperando, music, anhelando. No hables, solo quédate ahí, porque cuando las dijo, dejé de ser un hombre fingiendo no sentir. Dejé de interpretar la vida de alguien más. Me volví quieto, suave, vulnerable. Me volví suyo. Y tal vez eso no fue una pérdida. Tal vez fue un comienzo. Music. A veces me sorprende en el espejo antes de una ducha, alto, bajo, piel recién locionada, pecho suave, labios aún con un leve puchero natural que nunca desapareció del todo. Y pienso en la manera en que me miró esa noche, como si viera algo que nadie más se había molestado en ver. No un disfraz, no una broma, no un error. Una muñeca posada, hermosa, silenciosa, y tal vez, solo tal vez, me gustó ser la muñeca después de todo. Fin de la historia. Gracias por escuchar mi confesión. No sé qué pasa después, music, pero sé que estaré esperando oír esas palabras de nuevo.